أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد العابدين ظهر الداهرين. رضي الله عنه وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه: حب النفس في المعصية كالزنا ظاهر جلي، وهو التزامه بها، فإنها لا تطلب منك التلبس بالمعصية إلا لأجل أن تلتذى بها. Bermula keinginan nafsu kita menakal untuk menggawi maksiat, misalnya berzina, itu nyata. Kita tahu itu salah, itu dosa. Wa huwa iltizamuhu biha. Keinginan nafsu itu berlezat-lezat dengan maksiat, dan inya kada meminta lawan engkau menggawi maksiat itu kecuali memang inya hendak berlezat-lezat, bernyaman-nyaman dengan itu maksiat. Sesuatu yang nyaman itu adalah makanan nafsu. Nyaman itu. Jadi apa yang nyaman itu makanannya nafsu, ya. Dan hendaknya itu di padang dosa. Orang menggawi dosa itu biasanya rani, nyaman. Tapi itu kita tahu bahwa itu salah. Tinggal kita hukum atau tidak. Fayahsulu lakal wabal wan nakalu. Lalu bila tergawi dosa, akibatnya kita dapat azab dan siksaan. Wa hubbuha fata'ati batinun khafiyun. Adapun kehendak nafsu nakal itu bisa masuk di dalam taat. Nah, ini mengalih kita. Itu batinun khafiyun, tersembunyi banget. Jadi kalau orang menggawi zina itu nyata sudah nafsu di kita. Orang mencuntan itu nyata sudah nafsu di kita. Itu zahirun jaliyun. Kada perlu berpikir. Tapi hasan sembahyang atau beramal beribadat, kadang-kadang kita kada sadar bahwa di dalam taat ibadat itu masih ada nafsu yang menyebabkan Tuhan kada menerima amal ibadat kita. Menyebabkan Tuhan ini kada menerima amal ibadat kita. Karena di dalamnya masih ada hubbun nafsi, keinginan nafsu yang kita hakuni. La yaqali'u alaihi illa arbabul basair. Dan tidak bisa melihat akan nakalnya nafsu itu di dalam beribadat itu kecuali orang yang mata hatinya tajam, pipih, mengkada bisa kada melihat. Wadzalika, di antaranya yang demikian itu ialah li'anna fata'ati masyaqqatan 'alaiha,
karena nafsu ini bila beribadat itu paling ngalih lawan itu. Nafsu ini bila disuruh beribadat bebannya tuh gono pada gunung, tapi bila disuruh maksiat laju pada terak. Nah itu aja. Jadi kenapa hati kita ini pina nyaman beribadat, maka nafsu ini barat kada tapi mau beribadat, timbul pina nyaman. Nah ini patut dicurigai, itu maksudnya patut dicurigai. Kalau pina inya jadi hakun ini ada maunya, maka kemauannya ini batinun khafiyun, kadang-kadang kada terasa. Dikira sembahyang itu beribadat, katahunya maksiat. Apa di dalamnya ada riya, apa di dalamnya ada sum'ah, apa di dalamnya ada sombong dan takabur. Kada merasa itu mbahnya tuntung sembahyang asal ligere kepala, asal nyaman hati, dikira sudah sekalinya malah sembahyang itu terbanyak dosanya pada pahalanya. Minta dulu tah. Kenapa? Karena kita ini berpikiran si nafsu ini kalau beribadat pengoler, ini pina rajinnya ada apa nih? Kakanakan tuh di rumah lah membasa sapu tuh pengoler, hari itu kenapa ada rajin patut dicurigai. Ada tuh untingannya, kita tukarakan baju kita tukarakan sepeda ada. Maka sifat ini kenapa? Pengoler timbul rajin di kullu sifatin maujudatin ala nafsin tahuahan tu'un ada untingan nah wa idza amaraka biha, bila ikan disuruhnya oleh nafsu menggawi tokat, artinya hakon nya sembahyangan hati lalu hakon lam ta'lam habbaha fiha illa ba'da tattisin, ikan tidak akan sadar keinginan jahatnya kecuali setelah bujur diperiksa. Fakat turika, kadang-kadang dilihatkannya lawan ikan anna hubbaha fiha at-taqarrubu ilallah, ujar inya hendak berparak lawan Allah dalam beribadat tadi. Wafil batin, tapi dibalik semua itu yang diuntingnya laisa laha hubbun, tidak ada keinginan inya sebenarnya illa iqbalun nasi alaika, melainkan supaya manusia memuji lawan ikan. Wasiharuka bainahum bisalah, dan supaya dikenal banget engkau di kalangan manusia jadi orang soleh. Padahal itu nah jadi itu ilmunya ngarannya ilmu. Nah sekarang dasarnya tertulis juga di dalam nasihatnya Ibnu Athaillah ini, aslu kulli maksiatin itu ar-ridha anin nafsi, sumber daripada salah walaupun dalam beribadat bisa jadi salah, dan sumbernya salah itu adalah ar-ridha anin nafsi, mendukung dakwah nafsu. Nah ini sumber nafsu kita, diri kita, perasaan kita nih kawa menggawi. Nah ini sumbernya, ini sumber aslu kulli maksiyah. Rasa yang kada ada alasan,
yaitu rasa kawa menggawi ibadat. Jadi mbah tuntung bewirit subuh asa kawa menggawi. Kade ingat anugerah, kade ingat pokoknya rasa seorang depan mengkawa. Tuntung mengaji sejus asa kawa. Kade ingat tepangni anugerah orang. Hingga timbul terbiasa di hati mengesahkan kelebihan diri. Terbiasa patuh bahwa diri ini dikesah-kesahkan kelebihannya karena sumbernya merasa kawat. Lalu terbiasa berkesah tentang diri dan kelebihannya. Dua sudah. Satu, merasa kawat. Dua, terbiasa lalu mengesah-ngesahkan kelebihan diri. Akhirnya nomor 3 berisi tuntutan, hendak dipuji, hendak disanjung. Bila bersalaman toh nacium orang tangan tak bolak-balik fotokopi tak. Ada tuntutan. Bilanya jakanya istilahnya tampil di kalangan orang kok hendak supaya diketahui orang. Kenapa? Ia merasa berisi sesuatu. Ia merasa dasarnya itu. Lalu berisi tuntutan. Nah, apabila aplikasi virus ini masuk ke hati kita, begana di hati kita, sembahyang ya orang kok tetap aktif gitu. Walaupun kadang merasa ini virusnya masuk sudah. Tahulah di aplikasi. Nah, aplikasi itu beringsana lawan apa? Aplikasi itu napa ya bahasa di HP itu ini kasihan ng Tuhan masuknya sudah tak masuk ke hati. Ikam sembahyang ujar ikam menyembah Allah. Ujar ikam kada munting napa-napa, tapi virusnya aktif. Kada kawa didustai. Coba sih enak begawian. Wah, enggak ada munting apa-apa aja. Bang kada tiba di orang beretan lagi begawi. Inya ketahuan karena memang inya bisi virus penyakit aktif dan kada aktif sudah dulu kok jawab ini. Sudah kecuali dihapus dulu si aplikasi tadi kan kasihan mentua sih dan mana tahu di aplikasi itu benalu nah itu aja sudah nang besarang di pohon mengkada ditatak dulu benalunya itu tetap baik merusak lawan pohon dan buah. Nah lalu caranya Al-Quran memberi bimbingan. Faqtulu anfusakum fataba alaikum. Bunuh pengakuan dirinya bitabarri anil hawli wal quwwah, dengan meyakini bahwa nyawa kada kawa apa-apa. Itu dulu. Ini yang disebut qatlun nafsi. Ini yang disebut jihadun nafsi. Jihad yang lebih besar daripada perang melawan orang kafir, yaitu qatlun nafsi, yaitu membunuh nafsu itu dengan bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa awak. Dua, jangan merasa ada kesah. Ketiga, sekaligus kada menuntut apa-apa. Jelaskah? Nah, jadi kalau si laki mengkosi bini sehari misalnya selawi ribu, ujar nafsu, nang nakal, ini lalu bersiwaraja seorang pak. Nah itu nafsu. Ini ngarannya dakwah bila dalil. Pengakuan ingat tapi kada bujur alasannya. Ujar kita dustai nyawa, pagat bunuh perasaan itu. Itu
sekaligus di hati ini kada pernah merasa mengongkosi bini. Sifat dan kelebihan itu kada pernah diakui oleh sang suami. Ketiga, lalu kada menuntut apa-apa. Nang lakinya malah terima kasih kepada Allah yang telah kayak ini baiknya. Duit dijulungi, makan minum didatangkan, malah kayak itu ceritanya. Memuji Allah, membesarkan Allah, bukan minta dipuji, minta dibesarkan, kada dapat itu. Karena ini sudah qatlun nafsi, disembelihnya sudah nafsunya nang tadi, nang laki. Itu bisi hati, lalu selamat nang bersedekah tadi, mengapakahi bini tadi, anu berasih ibadatnya. Ujarnya unda kadada kisah. Ini kisah Allah yang berbuat baik lawan unda dan bini unda. Melihatlah inya kebaikan Allah, berarti inya menjulung duit lawan bininya, maka ini dipandangnya kebaikan Allah, berarti ini amal naik kepada Allah. Kenapa? Ini kebaikan Allah. Kalau inya masih memandang ini kebaikan unda, berarti berputar masih di awak, masih berkurung di awak, maka amal saleh naik ke atas. Arti naik ke atas, kita kedada lagi kisah antar sudah ke wadah orang. Apabila diantar ke wadah orang, berarti ampun orang. Apabila kita melihat ini kebaikan unda, berarti masih berputar-putar di awak seorang lagi. Itu nang kadang-kadang nang laki kita lalu menuntut rejeki. Unda memakan nyawa, meminum nyawa, tapi nyawa kada masih bangsat hantu terbunuh kada bakal. Panjang ayat, panjang pada Yasin. Bemamai aja tak. Ada tuntutan. Ada tuntutan. Ada ini kedada tuntutan selain pujian yang dijulung lawan Allah. Ada nang bini pulang melihat laki mengongkosi, berterima kasih lawan laki. Karena ujarnya unda kada berubah, nang menjulung duit lawan unda itu Allah. Nang mengongkosi unda mulai lahir sampai ke mati adalah Allah. Unda sudah belajar tauhid bini-bini. Unda kada berubah i'tiqad Allah mengongkosi unda. Cuma ada suwahpan Allah datang ke rumah unda jangan bini. Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Karena sidin rahasia nang kada kawa diungkap. Karena sidin la ya'lamullaha illallah. Lalu nang datangi tajallinya situ. Allah menampaikan kisahnya kepada makhluk, diulahnya lah laki. Maka laki ini datang mengesahkan Allah lah yang mengongkosi bini itu. Melihat bini, maka melihat laki ujar nang bini sama melihat Allah. Karena undanya kada pernah berubah etika bahwa nang mengongkosi unda Allah, nang menjulungi unda duit Allah, unda dilebetadah beetikat yang lain daripada Allah nang memberi rezeki kafir atau syirik. Tapi kada pernah bang Allah datang ke rumah mengatok lawang nih bukhayam ya Tuhan. Siapa di luar ya Allah masuklah ya. Kada datang suah. Nang datangnya siapa? Tajalli. Arti tajalli itu kisah yang ditampaikannya tentang diri. Lalu diulah laki. Laki ini apa? Tidak ada awak laki itu perbuatannya nang waktu menjulung duit lawan bini menunjukkan bahwa itu kisah laki. Tidak ada sama sekali. Waktu laki menjulung duit, maka ketika menjulung duit bukan tunjuknya ke laki, tapi tunjuknya kepada Allah subhanahu wa ta'ala.
Maka di awal kita tadi ada cerita, yaitu wajhun ilallah. Amma wajhun ila laki, adapun kisah yang menunjuk kepada laki, salah, tidak ada kisah. Ainama tuwallu fasamma wajhullah ay wajhun ilallah. Jadi di lampu ada cerita yang menunjuk Allah lah yang menerangi tempat ini. Bahwa di labi ada kisah yang menunjuk bahwa Allah lah yang menanata itu tadi. Bahwa di api ada kisah. Apa kisahnya? Ada kisah yang menunjuk Allah lah yang bercucul. Barang siapa memadahkan api nang mahanggusakan tanpa ada Allah, kafir, syirik. Maka siapa kenal api secara benar kisahnya, orang itu pasti kenal Allah. Siapa mengenal lading dengan sebenar-benarnya pasti kenal Allah. Barang siapa mengenal akan lampu sebenar-benarnya pasti kenal Allah. Lalu hadis, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa mengenal diri, tahu bujur, asal tahu bujur diri ini kisahnya kemana, maka orang itu pasti melihat Allah, nampak kisahnya di dalam diri itu. Jadi jangan gini, Unda merasa betapa Tuhan baikan melawan Unda, dibarinya Unda duit. Jadi jangan khawatir, mana bukti Tuhan memberi? Nih di hadapan Unda. Laki Unda ini nyata seikungan kisah Allah Ta'ala. Lalu Tuhan pun menyuruh agar berterima kasih kepada tajallinya. Man lam yaskurin nasa lam yaskurillah. Barang siapa kada menghargai nang timbul ini, sama kada menghargai kisah Allah. Allah itu sudah menyesahakan dirinya di awak itu lagi. Kita kada menghargai, berarti kita pelampang lawan Allah. Maka Allah maulahkan kisah, kita membelakangnya. Ini kisah tawassul. Ini kisah perantara yang nyata di alam semesta. Kedua orang berubah etika, kalah kesilahu yang menyembuhkan itu adalah Allah. Kedua tetap Allah. Cuma adalah orang mendatangi Allah kemana? Bang dululah jenda buruk dan Allah. Dimana ya artinya, dimana kampungnya? Dada. Nang didatangi ini tajallinya. Nang didatangi ini kisahnya. Lalu siapa kenal kisah, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Di mana tajalli Allah? Di mana rahasia Allah itu? Lalu sekalinya dipadahkan Tuhan, itu tukang urut gitu kan. Situ nampak kisah Unda menyembuhkan kasilahu. Lo datang ya tukang urut. Jadi mun orang datang ke tukang tambal ban luput datang. Kasilahu pendangnya datangnya ke tukang tambal ban, ada culupnya lagi kegadur. Salah tajalli, ya kan? Salah datang ke tukang urut. Jadi nyawa bila mendatangi tukang urut ke Tuhan sama ma'asilon Unda. Nyawa mendatangi tukang urut sama berdapat lawan Unda. Bilanya tukang urut mengurut nyawa, nampaklah Unda kisahnya di situ. Menyesembuh penyakit kesilahu nyawa, nyatalah kisah Unda di situ. Siapa kenal tukang urut kisahnya, maka ia pasti melihat Allah di situ nampak. Bukan Allah berlukuk di tukang urut, kada. Kalau tukang urut ini ya Allah mau memakan setiap hari ini itu Allah lah. Nah jadi lelakian-lelakiannya perlu belajar ma'rifat. Mbak kesian bininya mengharap jadi imam, soalnya seorang jadi makmum juga. Dalam subat sihram di awal, wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqamah. Wajib pemulaan tu pinandungi dulu Allah sebelum beribadah. Nikah pahamak meminandungi, lalu harus Unda kada kawaba apa-apa. Unda kada berisik apa-apa.
Tiga, unda kada minta apa-apa, bujur karena kada kawa apa-apa, menabas rumput kada, yang lam bersihi rumah kada, lah minta upah lah, kampiling orang menarai, menabas kada, bersihi rumah kada, datang-datang betagi minta gaji, pada tumbuk orang diburik begilang serapang, bebunuh orang ini, anak minta aja, gawinya kada, ya kan bahasanya tak, bahasanya, nah. Apabila sudah qatlun nafsi digamati, diamalkan, lalu amalan dimuntungnya adalah salawat. Salawat. Karena salawat itu membantu kita mengingatakan kembali unda kada kawaba apa-apa. Ya lah. Ketika kita diperintah, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hai orang yang beriman, bacalah salawat, amalkan salawat. Apa jar kita? Allahumma, ya Allah, salli. Ulun kada kawam baca salawat, tiang mengkawa, tiang memberi rahmat. Justru itu kalimatnya indah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ulun ni kada kawa apa-apa. Baca salawat kada bisa. Makanan bisa tu piang, lalu minta salli. Tambahiakan rahmat ala sayyidina Muhammad. Bahkan dengan lapas fi'il madhi pun sallallahu ala sayyidina Muhammad. Salla fi'il, Allahu fa'il. Berarti nang memberi rahmat siapa? Berarti nang bersalawat siapa? Nah, beda ketika kita disuruh sembahyang, laksanakan sembahyang, kita sebelum takbir usolli, aku sembahyang. Beda dengan disuruh puasa, nawaitu sauma godin, aku berniat puasa. Beda ketika naik haji, naik umrah, nawaitu al-umrata, nawaitu al-hajja, aku berniat umrah, aku berniat haji. Maka dengan salawat terbuka segala-galanya. Bahwa ketika menggawi sembahyang, janganlah mengaku-ngaku kawa sembahyang. Ketika melaksanakan puasa, jangan merasa kawa puasa. Ketika naik haji umrah, jangan mengaku kawa berumrah berhaji dengan alasan guru sudah datang. Apa gurunya? Salawat kepada Rasul. Kayak apa maksudnya? Karena itu guru pernah memberitahu Allahumma salli. Kita jujur mengakui Tuhan, ulun kada kawa apa-apa. Tiang nang salli ala sayyidina Muhammad. Tidak ada dalam kalimat sallaitu ala sayyidina Muhammad. Aku bersalawat kepada Nabi itu enggak ada. Yang ada salli. Jelas? Paham? Nah, amalkan salawat. Salawat saja. Kesalah salawat mengapakah asal salawat? Kada perlu menghadang salawat dari Nabi, salawat umum. Tuhan bikin berucap ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Baca aja jenab Tuhan salawat lawan kekasih unda haragai. Pengarang-pengarang kitabnya nah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi. Semua pengarang-pengarang kitab pasti salawatnya seperti itulah kurang lebih. Mana ada salawat Nabi yang kayak itu? Artinya kada perlu harus nabi. Wah, ini kalau bila kada salawat dari nabi jangan dibaca. Ya Allah, pokoknya salawat itu bagus, asal jangan salawar itu aja. Salawat itu bagus. Nah, inilah pengarang-pengarang kitab, orang ulama terkenal pasti salawat di mukanya, pasti salawat yang ada penghabisannya. Bentuknya kayak apa? Kada dapat mereka nuruti apa yang disabdakan Nabi. Nabi itu melajari umum. Kita ini bisa-bisa selama bagus saja. Menang harus apa jurangmu ini? Kayak sikuman bujur itu ngarannya anu takum. Nah, itu kita makan gandumnya sudah boleh. Nabi itu selamaan beres. Ya Allah, gandumnya kita hampir beres. Jadi ini nahnya kawin nih, apakah ini gandum?
menuruti Nabi bang. Ya Allah. Lalu ada hukum zakat baras, ya Allah. Zakat baras ada hukum. Nabi gandum. Zaman Nabi adalah handphone. Jangan handphone muha kita ini juga ada di zaman Nabi. Jadi bila ada dari zaman Nabi bid'ah lah. Jadi mah kita ini bid'ah sebenarnya. Apa nang ada dari zaman Nabi? Bila ada dari zaman Nabi bid'ah, ada dari zaman Nabi bid'ah. Bos. Mau membaca bid'ah itu bedasi. Nabi kan semua bedasi. Kadang kita tuh jadi penderminya tuh dah kadang-kadang tahan-tahan kayaknya juga. Iya, jadi kan dosa dilawani, maksud aku tuh kan dosa dilawani beranai aja beranai. Oleh karena itu jangan menimbulkan kekeruhan di air yang keruh. Kalau sudah karuh tuh jangan dikakarumi lagi. Sudah aku sudah berpendar sebelum ini terjadi di Indonesia, kita sudah rukun agama bersatu, jangan ada lagi huwal bahwal kadalawas kalinya dasar mau. Tapi ambillah sikap yang baik. Untuk aja pokoknya ini soal buat bangsa Indonesia, jawablah dengan jawaban yang benar agar kau lulus dalam ujian. Jangan nyambati orang. Berarti bila nyambati gagal tak ada naik S3, S4, S5. Atau menempelin orang. Ada naik. Soal kadang alih, jawabannya alih. Jurulak. Ikam sekolah di Mesir, boleh ke Banjar, orang menyambati ikam, cang sambati juga. Orang menampar ikam, cang tampar juga. Mereka ada sekolah ke Mesir, mau belajarnya kada paham juga. Artinya ada prinsip amunnya umpamanya orang menampar ikan tampar kan usah ke Mesir sekolah di sini gini kawa bila orang nampar tampar juga. Amun hendak sekolah baca jauh tuh ada nilai plus. Bila orang menampar kita kada ngitung, kita cari sekolah baca jauh ke arah sekolah. Ya Allah, apa gunanya sekolah lawas jauh-jauh? Oh, kada boleh kampung, kada boleh keluarga, sekali datang orang menampar, tampar juga. Itu kalau saya belajar gen. Bila orang meninggal, tinjak juga. Bila orang memperkosa yuk. Itu kalau saya belajar. Enggak. Orang itu kan bila orang menampar, kita kada menampar, itu menjadi belajar. Ada nilai plus, ada nilai labih. Mentah ada nilai labih, apa sekolah tinggi-tinggi. Cuma kuliah. Mau, ya itu bahasa itu melanjutkan sampai lanjut berbujuran. Orang lanjutkan aja. Sekali boleh ke kampung. Kerja nilai plus malah negatif nang timbul. Orang nampar juga, orang injak juga. Kada kaya itu Islam. Jadi kembali ke asal, nah kita kembali ke laptop. Nah, apabila pengakuan masih timbul nafsu nih, kita kadang-kadang merasa anda mengaji karena Allah bujur kan? Masih timbul kesah seorang tuh bisa jadi berketinta, bisa jadi bertetagih. Ini nang laki nih mau ngurus lon bini, dah kolera. Mongkosi menyayangi, tapi merasa seorang ada keuntingan, maka mau soranganan kenapa? Tang bini kada tapi memperhatikan, buah tampuk bangsat ya. Dikira bagus sekalinya buntat ya. Gerunum, ini ada untingan. Ya, no, jakanya tuan guru tuh mau khotbah, nah, bulik tadi di baru orang amplop. Mulai turun di masjid tuh nah, gerunumnya orang tuan guru ini kan model memali, model. Aku nih sabar aja. Karena apa? Aku nih ikhlas, memang aku kadada hendak munting amplop, kadada munting apa-apa, tapi gerunum. Hah? Orang mun bujur ikhlas tuh ranai.
Kayak aku semalam di sana aja kan di bari orang itu aja. Betul di situ pula kan papa aku kan papa aja. Malam. Satu niatnya berundung tuh pedah nang kedua pakai salam ojeknya apa maksud? Ojeknya kan nggak tahu kisah. Pahamnya itu kan jadi kesan jahat ya Allah. Sama artinya apa jek enggak mau bayar hari ini. Sama kan gitu tuh. Yang ketahuan orang topeng lawan mang asli itu ketahuan. Topeng bisa aja senyum, tapi nah aslinya bisa aja merangut. Wah gampang topeng ini senyum, muhanya bisa aja. Nah ini dulu nih awal bermula suluh berjalan kepada Allah. Iqra ya Muhammad ma'ana biqari. Baca oleh Muhammad. Jawaban Nabi ma'ana biqari. Aku kada kawa membaca. Ma'ana biakil, ma'ana bisyarik, ma'ana bimusalli, ma'ana bi'alih. Aku kada kawa sembahyang, aku kada kawa makan, aku kada kawa minum, aku kada kawa beribadat dan lain sebagainya. Iqra ya Muhammad ma'ana biqari. Tapi kalau iqra bismi rabbik, oh bismillah. Kalau sudah membawa nama Tuhan segalanya jadi. Tapi kalau ulun jar Nabi ma'ana biqari. Jelas. Ma'ana biqari. Di dalam kitab Masaihud Dunia Habib bin Ali Al-Haddad, Rasulullah punya qari namanya Abdullah ibn Mas'ud. Jadi bila sidin tuh ini santai-santai di kiasidin Abdullah sudah Iqra baca Al-Quran. Nabi itu beranai. Jadi jalur Abdullah bin Mas'ud, ya Rasulullah, kada pantas ulun membaca Quran itu diturunkan kekayaan. Kada pantas ulun yang membaca Quran itu turunnya kekayaan. Apa jawaban Nabi Abdullah bin Mas'ud? Aku senang mendengarkan orang baca Al-Quran. Cerita sederhana tapi mengandung ilmu ma'rifat. Abdullah ibn Mas'ud berkata, ulun kada pantas membaca Al-Quran karena Al-Quran itu turun ke wadah. Apa jawaban Nabi? Aku suka mendengarkan orang membaca Al-Quran. Jelas? Paham? Ya? Jadi Abdullah bin Mas'udnya ketika ngaji, beliau sadar bukan pantas mengaji, bukan merasa kawa mengaji, karena Quran ini turunnya ke Rasulullah. Dan Rasulullah pun membaca karena apa? Suka mendengarkan orang membaca Al-Quran, yaitu Allah. Nah, kada kegampangan. Inna Allah Abdullah bin Mas'ud ketika di hadapan Rasul membaca Al-Quran begitu. Allah memilih Nabi Adam wa Nabi Nuh, ya, wa ala Ibrahim, banyak keluarga Nabi Ibrahim, wa ala Imran, dan keluarga Imran Nabi Musa, ya. Jadi Abdullah bin Mas'ud nambahi wa ala Muhammad dan
dan juga Allah pilih keluarga Nabi Muhammad. Pasakatan Nabi kada menagur. Mengarangnya qiraah sazah. Suatu hari lagi Abdullah bin Mas'ud berkata, "An-nabiyyu awla lil-mu'minin anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Tambahi sidin, "Wa huwa abuhum." An-nabiyyu awla lil-mu'minin anfusihim. Nabi lebih harus dicintai dari abah, mama, bahkan dari diri sendiri. Hilangkan kisah abah, hilangkan kisah mama, hilangkan kisah diri, timbulkan kisah Nabi. Kemudian timbulkan kisah mama, timbulkan kisah abah, timbulkan kisah diri. Saya pakai itu ya belajar nyeneng sambilan kan. Pandanglah Nabi lebih dicintai, lebih disayangi, lebih dimuliakan. Wa azwajuhu ummahatuhum. Semua istri Nabi ibu bagi orang beriman. Tambahinya oleh Ibnu Mas'ud, wa huwa abuhum. Berarti pian ya Rasulullah abah kami. Kalau bini-bini pian itu ummul mukminin, berarti pian abul mukminin. Logika. Kalau Adam abul basar, berarti Nabi abul arwah. Ini Qori. Abdullah bin Mas'ud ini orang rendah, endek. Tongkat bilanya di hadapan perang itu sedih di muka. Ini membawa tongkat tuh lihai. Karena susun balik. Bila Nabi besarwan sandal itu di tangan sini jemaah anak nah. Jadi bila tang Nabi masuk sandal Nabi itu di sini jemaah ikuti. Nah ditiru hutinya tuh bang oleh Abdullah bin Mas'ud. Orang kawangan yang lain menjapai. Peleng sidin menerah. Oh di tangan aja. Dan beliaulah yang memati akhir Abu Jahal. Pas Abu Jahal bebaya ungak-ungak sudah ngerabah juga bang. Naik sidin ke dadanya sini. Ada endek bana berarti orangnya. Mau apa lagi ambil sidin parang kegin bepairan mengikuti samurai. Panjang samurai pada awak. Apa? Bepairan. Pang di hadapan dadanya Abu Jahal. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam di atas katanya Abdullah bin Mas'ud. Imbasnya mati. Lalu terkenallah Abu Jahal mati di tangan Abdullah ibnu Mas'ud. Kalau para malakal maut kesinggung kada. Padahal mencabut ya kok. Nah, adalah menakit betulis matinya Abu Jahal karena dicabut malakal maut terdakwa. Enggak, tertulis tuh mati ditimpa surang. Nah, memang kayak itu kisah, tapi itulah kisah. Nah, mintu aja jadi ini tujuan nang tuang baca Quran, kori perlu tahu ilmu nang ini. Jadi waktu ayat itu wah asik mendengarkan orang. Nah, pokoknya seorang kada ada kisah, bisa. Seorang kada ada cerita, lalu kada ada menuntut. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sini kurang ada apa? Memang kada menuntut di Allah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Sini kurang. Terus tuh Pak, santai aja. Kenapa? Ini memang kada mounting napa-napa. Entah kenapa masih ada nafsunya timbul. Nang meminta supaya di Allah akan lain pegayanya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kurang. Bicara teman-teman. Ini keadaan manusia ini apa jadi hinip. A'udzubillahi
من الشيطان الرجيم. Jawab pula. Benyaring. Billahi minas syaitanir rajim. Sini yora. Assalamualaikum. Tersinggung. Orang ambungan. Kada nama Allah kan? Lain. Itu. Uyuh minta pujian mendapat busiah kada. Ikan nang jadi imam-imam di langgar di masjid medano kan mun ada nafsu timbul tuh lalu aja tak. Udah kayak apa lagi? Kada salah kada nih bicara masalah nafsu. Ini kada membahas istaunya kada. Cuma gayanya kayak itu nah. Istau. Sama aja bang, istau itu yang sawu itu sama bahasa Arabnya ratakan. Sawu ya, jadi jangan di belakang mangga. Di pikiran ini sudah naik harapan nih supaya dimuliakan orang, dipuji orang. Ayat panjang. Ini memang ada untingan. Bismillahirrahmanirrahim. Asa gonong itu penghidung pada bibir. Alhamdulillahirabbil alamin. Kolera. Tuntung waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihi tabarak. Maghrib. Usalip sampai maghrib kalau gede. Tabarak. Inya punya harapan apa? Undang supaya dipadahkan orang hafal. Kan kayak itu inya punya harapan, punya keinginan. Tapi kabullah semenyaan hajatnya tuh. Paling sepalo ranggar nang memuji, separohnya pak belum tentu. Bisa jadi seberapa aja nang memuji, itu gini nang alim-alim aja, nang pina sabar, mengerti. Karena nang sisanya 3/4 nang anum-anum. Paling sealinin baginya. Unda bila sidin jadi imam madah. Dari penumpak baginya. 3/4-nya muan. Seperapat aja nang memuji. Harapannya tadi kan supaya dipuji, disanjung, kabul lah. Kan bepanjang ayat iya kabul kada. Aku nang handap. Sama mau khutbah tuh bubuhan nikam nih nang tuan yang guru nih. Bapak panjang khutbah kada dipuji orang juga. Ada nama muji, tentu ada juga nama menyambat. Awas ya. Ya Allah, magun-magun kayak itu baik handapi. Wah amplopnya sama itu. Kalau pembelain banyak panjang khutbah 100 juta, banyak handap 50 juta, lalu dipanjangi. Sama aja dia 100 juta juga, baik handap. Nyata kalau boleh udah di rumah. Belum lawas khutbah, tapi ada juga pangdah nubu pendan. Tempuluh orang terkumpul ya. Mendengarkanlah. Orang aja turun hari Jumat itu berniat sudah mulai rumah sahaja. Kok ke masjid guring. Sudah niat, jadi serta itu sudah. Ingin turun ke masjid itu mencari itihang. Mengajar sudah di tiang itu nadi guring sama pulang sikung kayak itu juga. Ada nang sikung pulang berjumahat sahaja kok turun ke masjid sembahyangnya aja. Dasar sembahyang aja jadinya turun ke masjid. Beluman lagi sembahyang Allah khutbah ke warung dulunya. Menguti maesnya untuk atau pelangi di hantuknya. Merokok dulu. Kurang komat kena enggak nyompat ke sahaja ke sembahyang aja. Ayo. Jadi tempuluh jar orang tak kumpul mendengarkan gerak. Kita latui-latui.
Berapa buting sudah tongkat patah. Ya lah. Jangan jual bahari jurang bahari itu, jangan sampai khutbah tuh modern benar tuh, jangan bagano betatih baju kokok atau begamis kah atau baju bebulang bagus imamah nih kada selawar panjang baju jas masuk ke dalam bedasi kopiah hirang beitunya tuh nah besalawar tuh mun salah kada pang cuma ada bagus hadis gen memadahkan khutbah itu menempati 2 rakaat maut sudah si ma'asiral lingga hati tiba selawar maunya mau kerusakan kan hanya anu begamis kada bapak sahaja pang cuma kada nyaman orang ketapihan jadi makmum ini berselawar panjang kumannya pulang makhluk berselawar panjang di hari Jumat hati pulang betapin pulang orang bahari lalu selawar katok selawar apa ngarani junang selawar katok tuh apa selawar nang dibawa lintuhut nih kada apa-apa pang karena mau naik ojek ya Allah lah kailah naik bojek hatip nih bulang dono naik bojek menyingsing ketape salawar cawat pahamina kelihatan naik diano di ojek menyingsing urang mun nyampe selawar ini kan biar sing tape selawar katok masih kelihatan anu menutupi lomin tuh ini cawat kata katok-katok lalu harus menyingsing gamis menyingsing tape paha kelihatan bulang dono asal lucu juga mukar apa rakit atit jeung minten kada tetep begini bangun boleh kepala orang baru pula bilanya hatip kayak itu bojek naik kelihatan paha sampai hilang kok sudah kalau kawa jadi hatip naik bojek paha kelihatan ditutupi paha kebanyakan masjid tuh ini jadi lalu banyak hatip akhirnya banyak hatip cabutan mendapat iku aceh anda maksudku kayak ini artinya kada panggilnya kadang-kadang kayak ini faktanya anda jangan pakala Nabi pakala jadi asal ada nyaman mendengar nih lah jahat ini hati Masya Allah tungguru melajari ikan belum melihat salah orang itu salah ikam udah ini salah aku kekurangan aku astagfirullah udah aku yang salah kayak ini aku yang berdosa kayak ini pokoknya nih Tuhan memadahkan ada yang salah di awal aku kayak itu aja untung guru melajari jika tidak bungol tambuk bangsa bulan gonol pakat kala tuh ular kalau namanya pakat kala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-najatu minal iman bermula kebersihan itu termasuk daripada iman maka dari karena itu marilah kepada kita semua bebersih awak kita mulai daripada rambut sesengok janggut bulu dada turun ke bawah bulu ari-ari sampai kepada dan segala-galanya agar dibersihi karena an-najatu minal iman kebersihan itu termasuk daripada keimanan akan bertambah
Maka dari karena itu, apabila rambut panjang sampai ke bahu, sampai ke mulut, maka ditataklah dengan gunting. Kalau masih tebal, pukul dan sabuk. Barang sihilah menuntung. Jangan sampai ada bau. Karena bila mencium bini, kada ikan nang siap ini semua. Anda japa, dinain. Habiskan itu ya. Untung pun dibatasi. Maka sesengut jangan sampai menutupi bibir. Apalagi bila anak makan walau meningkat di walau sesengut, memasukkan akan itu makanan. Model kayak gede lagi sesengut, digunting, dicatak, dibujurakan, dibarasihi. Jenggot jangan sampai kada diurus, bau-bau benar. Orang sembahyang ligainya takbir limai kong siup. Dibarasihi, bagus bejenggot, nang mana bagus. Nang kada bagus jangan berjenggot-jenggot. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Aku ni nalang berjenggot kada pernah malah mencoba. Janggut ini bagus tuh, nah di pusat itu. Batu turun ke bawah pulang bulu ari-ari. 40 hari sekali. Digunting, digundul atau dipotong poni. Kalau ini ada kawa menggunting soronganan datangi ke salon. Minta boarding akan. Reboarding. Dulu hari-hari di reboarding. Kita rasakan ini. Allahu Akbar. Dia penontonnya apa? Bingung nang bini. Mana dulu mana senjata? Hal sepele kalau tuh, tapi mun kada diperhatikan dasar bujur, iya hidup ni rigat hidup ya Allah. Bulu ari-ari 5 tahun kada batabas. Padahal tuh melanggar tuh ya kalau dikarik ke lawan kakarik janggut tuh nah, atau digunting timunnya muncul, ambil apa bensin seluput. Tahu tebal. Seluput. Ujar agama bila menatak dulu ari-ari ini bakwat apa rubal. Itu memang padilatnya bagi laki-laki itu bakarik, bagi bini-bini bercabut. Memang hukum kayak itu hukum. Jadi bini-bini itu bercabut. Apa dia lagi pada bangkak lagi. Minyak kawah, minyak mudarat jangan. Kan gampangan nang lelakiannya aja anak kenalan lawan ini. Enak kau mencabutakan. Apa banyak lagi ini? Ada tahu. Sabar ya. Kita orang merabut belum mensukakan itu. Aduh, kamu malamnya amalan. Aduh. Malam ini tercampur. Aduh. Ya jadi kita apa amalannya kayak itu aja dulu aku kadada minta aja dulu lalu kadada berpinta-pinta. Nah, kadada bertagih apapun bentuk tagihan itu kadada sampai lawan Tuhan asa sukan minta surga mendibarisin nerima
Tapi mau minta kada. Kenapa? Mana ada amal? Mana ada ibadat kan kau digawe mensijen menjulong terima benar ya Allah. Tapi menghendak ya Allah ulun minta surga karena ulun penyembahyang. Kadang ya Tuhan yang mulakan sembahyang siapa? Bujur pulang. Jadi man hasaba nafsahu, barang siapa memperhatikan nafsunya nih, periksa bujur-bujur, waraqaba khatirahu, lalu diintai terus kehendak nafsu nih. Tentu aja bila nafsu tuh hendak pasti ada untingan. Ngarengin hendaknya aja supaya kehendaknya kadeda, jangan merasa kawa apa-apa. Bila merasa apa-apa kawa pasti berkehendak. Bila yang merasa ada kawa apa-apa, insya Allah ada berkehendak. Maka supaya jangan ada kehendak, supaya jangan ada untingan nafsu ini, pandanglah nafsu kita ini kada kawa apa-apa. Qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah. Bunuhlah nafsu kita dengan inya kada kawa apa-apa. Jadi bila hendak minta ini, nyawa ini minta-minta begawi jakada. Nah, nyawa nenek hendak minta puji begawi jakada. Nyawa nenek hendak minta ambong begawi jakada. Ini nang disebut waraqaba khatirahu. Dijaga khatar-khatarnya nafsu itu. Geretek dan kehendak nafsu itu tadi. Nah, apabila diperhatikan geretek-gereteknya tabayyana lahu misdaqu hadza, maka kita akan jelas lawan kita jujur sekalinya bahwa bila nafsu ini sudah diberi kesempatan berkehendak, berarti diberi kesempatan mengaku begawi, maka inya itu menyambatnya karena Allah, tapi karena ujung-ujungnya pasti hendak minta dipuji, pasti hendak minta disanjung. Ini dibukakan kesempatan inya, orang tutup kesempatan inya. Jangan minta napa-napa, jangan membuka kesempatan apa-apa lawan inya. Karena bila nyetang dibuka, ya sudah. Inya pura-pura aja menyambat karena Allah tuh. Inya pura-pura aja berpandur karena Allah tuh. Padahal lihat aja ujungnya kena. Sagan inya juga supaya inya dipadahkan harap, supaya inya dipadahkan hebat. Sagan inya tadi tah itu pang nafsu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Harapan kita mun sudah dibunuh, kita jangan merasa mengaku-ngaku dan jangan merasa hebat, lalu ada munting napa-napa, berharap panggilan Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki, irji'i ila rabbiki. Nyawa jangan lagi jauh lawan Tuhan. Nyawa bulik nyawa lawan Tuhan, datangi Tuhan, kembali nyawa kepada Tuhan. Jangan nyawa berkisah tentang nyawa merasa alim, nyawa merasa harap, nyawa merasa hebat, nyawa merasa mulia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah tadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nah, malam ini alhamdulillah kebetulan almarhum Abah Ulun was Halal Sidin dan malam Isak juga. Jadi ulun Islami bertahlil dan berdahulu mengucapkan terima kasih kepada yang hadir dapat mentahlilakan. Mudah-mudahan Sidin dan orang-orang yang telah mendahului kita, keluarga, ibu semua, abah, mama, mentuha, sebertaan, keluarga ulun, keluarga yang hadir, mudahan yang berdahulu daripada kita, mereka ditambah-tambah rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita juga bilanya bulik masih tetap berisi iman dan membawa iman dan ma'rifat. Amin.